Hoy llegamos al Snack Junction Campground, el campamento que está cerca a Beaver Creek, todavía en el Yukon, en el territorio del Yukon. Y este es uno de esos campamentos en donde no tiene nadie que lo atienda, entonces uno se autorregistra. Lo que uno hace es agarra uno un sobrecito que está a la entrada, llena uno todos los datos, digamos este vale $20 canadienses, y uno simplemente los deposita en el sobre y va y los deposita a la entrada del campamento en un buzoncito y ellos después vienen y lo recogen. Pero sí, está chéverísimo, así en medio del bosque. Tiene su fire ring para hacer una fogatica. Ahorita voy a bolearle a la leña y a prender un fueguito, a hacer comidita y descansar y relajarnos para mañana cruzar a Alaska, Estados Unidos sería el plan. Chao. Listo. Con esto vamos a iniciar la fogata. Listo. Y voilà.